qinigassarpassuit ila alutornartut amerlaqaat pisiniarfiit isertaqattaarluit pilersаарutaangitsunik pisiniarnissaqqaninnerusutut ippoq pisiniarfinnilumi assiingitsuni tunisaanerpaat nutaajusarput alutornartuullutillu. Hvad sælger I mest af i år for op til jul? I år der er det Isaksen Design, så fordi at Isaksen Design nimit ukiormanna tunisaqarnerpaavugut nukappiaqqanummi hangutsinut niviarsiaqqanullu aamma atisaliornikupput soorluukua ilisarnaatigilluakkati atorlugit naqateritsissimapput kiuliaqqanik allaat marlunniku kiullit naammagisinnaasaanik taava meqqanut ukua piukkunnartoruussuin ataatimortut sorlu taniutit tas apeqqutiineqartuaanartart ja assiingitsorpassui imarivai pisiniarfiillu ilaani juullimut tunissutissat siornarnit allaanerungaangitsut soqutiineqartuarsinnartut tassaaput taakku suunukku tassa ukua pilleranaqartorussusarput juullilernerani meqqanut pingasuningaanniat arfin pingasuntungaanut ukiulinnut atorneqarsinnaasut. Nu her de sidste cirka 2 uger op til jul. Juullernissaanut sapaatipakunneri kingulliit marluk orpiupataaniittussat tunissutissat tassaaneruppun liikut tuplullu taamatullu arnanut tunissutissatut pisiarilluarneqartut tassaaput sassaalliinermi atorneqartartut kusanerluinnartut tassa uguallartilluartoriuupput Royal Copenhagen tunisaasoruup tuninerpaasarpagu ukuasorl juuli kaavi askikkujuit ataatsimortut soorlu ukua apeqqutiineqartuaannertarp soorl kaavi askit ataatsimort soorl tarngutin arnanu taakkua aampiukkunnartoriussupput taa soorlu assiingitsorpariussuut pikivagun nukappiaqaruyussuarnut angutinullu tunissutisiarineqarnerusut tassaaput tas ilimagisorussuarpa ammalugererparput iPhone 10 malunni X amtaaneqartartoq tastanna pilleranaqarsuarpoq amma tikittut amerlavallarnajoramik kisianni tunisaasoruyussuuppu ukua saniatigullu amma PlayStation 4 soornama ukiormannaasiit tunisaasoruyussuussoo ukua aamma sortas akimin aamnaleqquttoriussui maatassimingaanneersun angutinut ukuatipiissaati tal aamtipiissaati taqangit ingerlasar